feeling that Shiv Bucks have, the Eknath Shinde, the Deputy Chief Minister of Maharashtra, has issued a very strong statement. And he has backed the demand for Aurangzeb's tomb's removal. And he has said, and I quote, "This feeling that Shiv Bucks have, I respect their feelings. Aurangzeb broke many temples, not only in Maharashtra but in the country, tortured many women and sisters. He caught Chhatrapati Sambhaji Raje by deceit and tortured him for 40 days. This is exactly what Shinde has said. Let's listen in. म्हणजे ज्या भावना या शिवभक्तांच्या आहेत त्या भावनांचा आदर मी देखील करतो. कारण शेवटी औरंगजेब हा महाराष्ट्रावर चाल करून आला. त्याने अनेक मंदिरं तोडली, माता भगिनींवर अत्याचार केले आणि धर्मवीर संभाजी महाराजांचा अनन्वित छळ केला. 40 दिवस त्यांना हातपाय साखळदंडाने बांधून त्यांचे डोळे काढले, जीभ छाटली, त्यांची नखं कापली, अंगावरची कातडी सोडली. अत्याचार एवढे भयानक केले, परंतु छत्रपती धर्मवीर संभाजी महाराजांनी प्राणांचं बलिदान केलं, परंतु ते औरंग्यासमोर झुकले नाहीत. कौर्याची जी काय परिसीमा त्यांनी गाठली होती आणि अशा औरंग्याच्या आठवणी किंवा त्याच्या निशाणी या महाराष्ट्रामध्ये कशाला पाहिजे. ही भावना जी आहे ही या तमाम शिवभक्तांची, त्याचा आदर केला पाहिजे आणि त्यांची भावना बरोबर आहे. त्यांची भावना जी आहे तीच माझी भावना आहे. म्हणजे ज्या भावना या शिवभक्तांच्या आहेत त्या भावनांचा आदर मी देखील करतो. कारण शेवटी औरंगजेब हा महाराष्ट्रावर चाल करून आला. त्याने अनेक मंदिरं तोडली, माता भगिनींवर अत्याचार केले आणि धर्मवीर संभाजी महाराजांचा अनन्वित छळ केला. 40 दिवस त्यांना हातपाय साखळदंडाने बांधून त्यांचे डोळे काढले, जीभ छाटली, त्यांची नखं कापली, अंगावरची कातडी सोडली. अत्याचार एवढे भयानक केले, परंतु छत्रपती धर्मवीर संभाजी महाराजांनी प्राणांचं बलिदान केलं, परंतु ते औरंग्यासमोर झुकले नाहीत. कौर्याची जी काय परिसीमा त्यांनी गाठली होती आणि अशा औरंग्याच्या आठवणी किंवा त्याच्या निशाणी या महाराष्ट्रामध्ये कशाला पाहिजे. ही भावना जी आहे ही या तमाम शिवभक्तांची, त्याचा आदर केला पाहिजे आणि त्यांची भावना बरोबर आहे. त्यांची भावना जी आहे तीच माझी भावना आहे. Meanwhile, viewers, Congress has slammed Maharashtra government over the entire row. Listen in. जहां तक औरंगजेब की कब्र को डिमोलिश करने का ताल्लुक है, सरकारें आप कर सकते हैं. आपका तो काम ही ये है कि मस्जिद के खिलाफ, गाँवों के खिलाफ, तमाम जो मकबरे हैं उनके खिलाफ. इसके अलावा तो विश्व हिंदू परिषद और बजरंग दल का कोई दूसरा काम ही नहीं है. वो तो हिंदू मुसलमान करने के अलावा कोई दूसरा काम नहीं करते. और दोनों के दोनों राष्ट्रीय सेवक संघ के विंग हैं, भारतीय जनता पार्टी के हिस्सा हैं. आज बीजेपी की सरकार है और ये शर्मनाक है. अगर आप औरंगजेब की कब्र को डिमोलिश करते हैं, किसी मस्जिद को डिमोलिश करते हैं, तो इसमें आपकी और देश की इज्जत में इजाफा नहीं होगा, इससे देश की इज्जत खराब होगी. Well, Sandeep is live with us. Sandeep, the VHP and Bajrang Dal have called for a protest. The Maharashtra government has also backed the demand to remove this particular tomb. But you have the Congress party once again acting like cheerleaders of the Aurangzeb lobby.
Right, Deepak, not the first time. In fact, it was not just Rashid Alvi. In fact, the state president of Maharashtra, he also, in fact, compared Devendra Fadnavis with Aurangzeb. That was, in fact, yesterday that happened. And now as there's a statewide protest against the tomb of Aurangzeb, as the demands are very highly increasing to, in fact, demolish that very tomb. If not done, the VHP and the Bajrang Dal Karyakarta has in fact warned that they will do car seva. Similarly, that was done at the Babri mosque, and in fact, they say that if the government does not listen to us, then similar kind of act would be done. The things that happened in Babri will be in fact done for Aurangzeb's tomb. Now, stepping ahead, in fact, the Deputy Chief Minister of Maharashtra, Eknath Shinde, has backed their demand and says that the person who demolished Hindus' temple, who killed Hindus, who tortured Sambhaji Maharaj, who killed Sambhaji Maharaj, in fact, his tomb should not be, in fact, kept, and he has, in fact, supported the demand that was, in fact, made by Vishwa Hindu Parishad and Bajrang Dal. But the main course of action remains with the government itself, because it is the government to take the action. And a few days back, Devendra Fadnavis made it clear that they are looking out for the legal options to, in fact, demolish that very tomb. And it will be very crucial to see how long this will take for the government, and what would be the next step by the state government in order to demolish Aurangzeb's tomb at Sambhaji Nagar. Right, Sandeep, thank you for joining me with those details. A protest has been planned, and the government has also clearly said that whatever action will be taken, it will be done as per the law. In fact, now Eknath Shinde has also backed the demand to remove the Aurangzeb tomb, and he has also said that he will respect all those demands, and he also shed light on the kind of crimes that Aurangzeb had carried out during his rule. And we'll have to wait and watch how the entire row will pan out.